Dúchuid. Díos margat. Cipul cúp do mágar mágat cunas tátu hín. Ó, gabrá, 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 gabrá. Cyn dyn nhw'n tort, Gabriela Sanamdom. Caid Sanamdom te? Siwan, Siwan a Sanamdom. Car maslid, Siwan. Tipur dorn. Is as tipur dorn dom ach rwgw i nalu me? O, gahalen. Ta gwni ar yma nalu fwy lawr ach is as olu yn cwnd yn hir fi me. O, gahalen jesu ffad. I lawr tîr o ddod. Sia. Gahalen, gahalen. Agus, cyn o bryd yn ynddo? Is fwy lawr is banish dor look bite-size me. Agus tam se ekstadjer chwma. Tam se ekstadjer chwna fe yn y wuntor gweilga agus berla. O, gahodan, gahodan. Cyrs bydd ein? Wel, ta mi gobr y bite-size fresion. Bi meg ek torch cwn of the wheel bite-size. Agus, is mwyn siwa me ek gwbwnwswch. Agus, is braal am y calwyr y dyn yn gyr gawr. Agus ddim yn gwrdd yn sgil cain yn etsa. Cain sy'n yn sgil ddim yn cain. Ond wyl, mor yn ddim yn ddim yn ddim? Ni, ys posh ddim yn ymwneud. Oh, wow. Ta bert ddim yn ffwr adam. Agus cachr nia. Agus niach bwon. Ta sy'n gael yn. Traed o'ch môr, ys i? Traed o'ch môr, ie. Am dar o'ch lyn, ta sy'n môr gylwyr. Agus is even on the posh di ac o ta cwyd o'ch hws yn astral agus yn cwyd ele yn olyw. Gawr, gawr. Agus yn fwyni'n chaf am siar agus? Ta, is even am yoga agus is even am fe eich leif agus eich tashtol tîmpl yn eich hitna tira eich feith yn tir nefyd i olyw ta tîmpl eir. Cerdd gyd hyn? Agus bran am ydych chi gwrdd olyw agus yn fe geisd o'ch cywl. Agus com allu sy'n ta sy'n mag yn sy'n fes yn sy'n am sy'n fe. O, gahalen. Cyrd ei am tawr yn ysgrifennu? O, ys Jack yn ro. Ys Jack yn ro. Ys braal yn oroni ffyr y sianol. Ac chwn ni'n mynd yn tenu yn cywl as, cywl tradisiwn dy un sy'n yma. Yn sy'n ei ddweud it's commercially ac... Oh, gael. Ta'n gacio yn gael yn gyrdra. Wel, fi eisiau gael yn Castellet. Fi eisiau gael yn Castellet. Sfresion. Slan gwybod. Slan gwybod. You can learn more Irish by taking the Bite-Size Irish free trial at www.bitesize.irish. Slan gwybod.